Okay, wow. So, sarap mamulot eh. Tulungan lang kaya kitang mamulot dyan. Napakarami pa oh, nandito pa oh. Marami ka pa pupulutin mga idol. Oh. Kamira mga idol. Oh. Puno. Ayan, oh. Meron pa. Ayan oh. Yan o. Ayan oh, napakarami oh. Ayan oh. Parang ano eh. Dito talaga oh, napakarami. Dami idol. Dami no. Dami dito oh. Pulot-pulot na lang oh. Ito, Pulutin na lang. Pulot-pulutin na lang. Pwede na dito mamulot. Hindi na kailangan ano? Ito yung maganda sa Taiwan. Bagong baha. Bagong baha talaga, pupulot-pulutin lang ang isda. Oh. Ayan oh. Malalaki pa. Malalaki pa. Ayan oh. Para na sa palengke lang ah. Mamimili lang ba? Piliin mo lang yung malalaki. Ha? Piliin mo lang yung malalaki. Mga good size no? Oh. Ito, ito. Ayan, ganyan ba? Oh? Oy. Dami. Ito? Yan oh, malalaki oh. Grabe. Puno yung mga lagayan mo ah. Oh? Okay, wow. So, sarap mamulot eh. Tulungan lang kaya kitang mamulot dyan. Napakarami pa oh, nandito pa oh. Marami ka pa pupulutin mga idol. Oh. Kamira mga idol. Oh? Puno. Yan oh. Meron pa. Yan oh. Dami pa oh. Dito pa oh. Ito? Diyan pa. Malalaki nito? Pili-pilian mo lang malalaki. Iwan mo lang yung maliliit. Baka babaha naman lagi eh. Tataas naman yun at madadagdagan na naman yan pag babaha na naman uli. Oh. Oh, lalaki oh. Pero, oh. Diyan oh, yan oh. Ayun oh, green na green oh. Kulay green. Tumiihi pa nga doon eh. Tumiihi oh. Tumiihi. Oh. Mana? Ito mga idol oh. Yan oh, pulot-pulot na lang. Yan oh. Pulutin lang ang isda rito, napakarami. Yan. Oh, lalaki. Wow. Laki niyan. Sarap nito sa inihaw. Oh. Ihaw tayo niya? Ihaw tayo. Yan oh. Wow, wow, uy.